manjak phaikha oro. Chwng bai baksa chini hanino, chini mothani minister, borom gwnang Biswaketu, tongo khoroknwi MLA, o amchainino borom gwnang Khatung Debbarma, tei khoroksa Takarjala, borom gwnang Biswajit Koloi, chini YTF ni state ni president tei boni colleague, Charilam block ni president tei boni logisong YTF ni tei joto adong rok, chini minority ni chairman soho tei bwskango achukjak joto khajani takhuk tei bukhuk chwngno puilano ani khapangni hamjakma tei khulumani yapharo tei special khe jotoni sai hambai ma rwo tini yang achukjak chini takhuk Rajiv Debbarmani ojama bai. Bubagrano puitu chainai, bubagrano phan boksina hwnwi phainai joto tini phainairokno ani kha kaham tei chobani chibai yapharo. Ani sai swkang kok sai thangkha, chini Tiprasani bisingo, chini India ni bisingo pedal yatra khlainai David Murasing hwnkhe second kwlaio, 4000 kilometer himjak hwnkhe Rahul Gandhi, second o hwnkha hwnkhe chini David Murasing. Abo chwng proud wngnani nango. Phiyaba aphuru porjonto chini borok rok bo chini dabi khlainani bagwi himwi thangmano porjonto chini CPM khlainai rok, chini Congress khlainai rok bono somalochona khlailaio. Facebook o swnglaio, chwngno phone khlai swngo, "Nongni David Murasing aswk Delhi ni Agartala ni simi himwi thangmani, tini 15 din wngkha, tam bini bohok komya sala?" rok hwnwi se swngo. Bongni mane demand se tangwi bohok komya. Hwnkhe ang tam hwnwi ma saka, bohok thaibis twlang himba, thaibis twlang bohok himba, bohok thaichan twlang himba le, borokni bohok thaibis ba, borok bohok thaichan no. A thaisa tongmani himwi borok tei khibi sinai ba hwnwi ma sao. Mane chini borok rok chubai maya khe manya, logi ri manya khe manya, niji himwi thang maya khe maya, bengainani, bini monobol swbainani, o jaga simi chuklai tonglai su. O swkango mobile yang meeting ni thangbai atomsa YouTube khulugwi ri mane thor thor sundri thangkha. Tangwi se man, 28 ni 28 hwnwi chini khokjak nugwi rwo. Sabono Bikash Debbarmano 28 ni 28 hwnwi rwo. Tamo atomsa wngkha hwnwi 28 ni 28 borok 2026 o mansinai po ang se montri, ang rang rohya khe o ADC kangal kangal kunu khlai maya hwnwi sai tongo. Ang montri mohodoino muitu khlainano muchungo. Omo hai nini sai swkang o department nino chini Tiprasano nini party nino tei khoroksa nini sai senior leader montri wngwi thangkha. Je montri samani ang ADC ni bupha, ADC ni bupha, ang rohorkhe se ADC cholinai hinwi sai tongo. A borok sabo nok sai mankha na, 6 mas hwnkhe no ADC to kwma da kwma kwmaya, bo nijino tabuk ses, na escort, na gari, na bungalow. Kajei, tini borok sai tongo, "Hai ADC rok pension ri manya, beton thik mote ri manya." Borok abo belem khlaio. Hwnkhe o jaga buchidi, sabo rang rohorna nang, rajyo sorkar rang rohorna nango. Rajyo sorkar rang rohorya khe chwng ri manya, ADC ri manya. Kintu borok aphuru khe saya, chwng rang je budget tongmani, 800 koti budget khlaimani, bebak ri rohor bai khe hwnwi sao. Abo chini agini CEO kwcham, chini CK Jamatia, tabuk to chini party o happaikha, bo srai srai khe sai rwkha. Ang sanani muchungmani khe hai se, je borok rokno sao chwng rang rohorya khe choliya hwnwi nai, je borok rok je montri rok sao chwng rohorkhe se borok cholinai hwnwi, a borok rok rang rohorya tongwi nai, chini ADC no blame khlaio. Borok rang ri maya, beton ri manya, Tiprasani bagwi kunu khlai manya hwnwi nai. Kintu borokno sai tongo rang rohorya, rang rohorya khe choliya ni. Borok rang rohorya ni bagwino ri manya, ekmatro chini Bubagrani mwkhangno kali mali tokhlainani, chini ADC o Tipra Motha srai srai khe chini borok rokni bagwi nai samung khlai tongmani, abono hingcha nangmani bagwi nai borok tini o kok sai tongo. Norok sai manna, Tripura hasteo o ADC o first time Tiprasarok o Motha phaino 600 ta auto bakmani, 600 jonono Tiprasa ma phano kuno tei kubuni jatini borok manya. Saboni bagwi sombob? Bubagrani bagwi sombob. Obo muitu narwk de. Chwng tabuk bwskango chakiri twlangkha hwnkhe, jodi sep mankha hwnkhe bo chini 100 to 100% Tiprasano mannai. Abo muitu narwk de tei puitu cha de, tei abo hai kheno thangwi tongo. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, o jaga chwngno kwbangma borok rok phemologwi nai, sai tongnai, Bubagra tamo khalai mankha hwnwi, bishes khalainai, je 35 bosor sason khalainai, Tiprasa rokni thwi nwngkha, je 35 bosor sason khalainai, Tiprajwk rokno rape khalai bwtharkha, je borok rokni dara tei chini sikla rok bolongo porjonto thanani baddo wngkha, sei CPM rok tini sai tongo, Bubagrani mung wngnai, mungsa phano khalai maya kho, ei ADC ni nang naki kuti kuti chai khibi bai khe hwnwi nai, belem khalai tongo. Ei kuruko andarokno ang sanani muchungo, phunuknani muchungo, chwng aswk khajalo thanani nangya. Kunu khalai manya hwnkhe ang kaisano sawano, chwng 5 bosoro kunu khalai maya hwnwi jodi sakha hwnkhe Podmun Nogoro phani dutala kaisa nok tangjak tongo kotorma khe kwtal sub zonal swnamwi tei phaimani jeta norok 35 bosoro khalai manya, abo chwng 4 bosoro khalai phunukha. Khajani takhuk tei bukhuk chwng borok mo hai khe no phamlok binai, phamlok binai. Kokborok bai bason rwi manya, chini Radha Charan song. Norok kok da khwnakha boni Kokborok bai bason rwmani. Rajye jati upojati shanti sompriti bojai rakhte. Bojai narwkna bagwi Bamfront no aswk musi Kokborok sai rw-o. Sei borok rok se Tiprasani bagwi tini kaham hwnwi nai sai tongo. Chwng jibono tei a bul khlailiya. Norokni thani ang yakung romwi nai koijao. CPM rok kwbangma kok kaham kaham sapainai, chini amolo tesa khwtwng mantwi, chini amolo tesa pun mantwi, chini amolo tesa santi tongtwi, chini amolo khoknwi bai mairum mantwi hwnwi nai bebak 12ta baji phai sapaino. Nwng chini Tiprasa rokni bagwi 35 bosoro kaisa college no khulugwi twlang thang mankha Tripura bario, Tiprasa rokni bagwi nai kaisa school kaham khulugwi de kwlang thang mankha, Tripura rokni bari bisingo kaisa hospital kaham khulugwi kwlang thang manya. 35 bosoro, sei 35 bosorni sason khlai thanai, tini 4 bosorni boyos bai tulona khlai sai tongo. Chwng tobo phano khaklap pherinai, phehelwi sai mano. Norokni jorao ADC ni hospital tongmani matro 10 seated, abo chwng Maharaj phainai, tabuk Tipra Motha phainai, a hospital tabuk 150 jona, 150 seated hospital wngwi nai kwtal building tangjagwi tongo. Omo chini achievement ya da? Omo chini kaham khlai mani ya da? Chini Tiprasa rokni bagwi samung kaham khlai mani ya da? Obo hai chwng teibo bwskango nuknai, teibo bwskango ma thangnai. Kok hwnkhe omono chwng thansa ma tongnai. O jaga Uma Shankar tamo khlai tongkha, o jaga Khatung chini MLA montri rok tamo khlai tongkha, abo bad de. Chini bubagra tamo sa, bubagra tamo hwn, abo chwng nini ani bising twi nai, khwnawi nai, bwskango agugwi nai, yapri baksa khe, kok thansa khe, bwkha kaisa khe agugwi thanglaino, aphuru no chwng mukti manai, aphuru no chwng success wngnai, je dino Maharaj ni imang success wngnai, a jagano Tiprasa rok mukti manai. Aswk saino ani kokno oron mwthakha.